азан сейчас звучит по-другому. Вместо слов «Хая алля-саля» спешите на молитву стали произносить «Ас-саляту фи буютикум» – молитесь в своих домах. Сразу после муллы не выходить из дома призывает глава села. Старейшинам Яндари пришлось принять вынужденную меру. Отныне мюриды села не будут собираться на зикр. Такого до наступления пандемии еще никогда не было. По-другому будут проходить и поминки. دقلامز درل سعودي هون أصدق لوش دري تصدق مرشي دولاري أصدق $10 فرز عمل قا عمل يولجي فرز كفاية يولجي عمل تصوان السجا تقوار ولي يورتر دي هون تركي برميس بولج وشق سك دعوة تصوان سجي قاتشم بولب إز سك دعوة يعني مردج دعت بولش. إذا ذكر مخين مخبي بيجد خوان السجا. القوس إذا ذكر مخين مخ دبيقة بيقات هاي بولج ناخا. المحبي تابو صار تكون يخبرم حالوج يبوق وحباب حن ويبش تيبر أو حبيك الوحن داخل المال دقيق بي حبيك الوحن ياخش الزغن السجا المخ صار يقابل بحقيقة داخل دقيق بي دقيق بي تابو يمين تخ صار داخل داخ اشتمت جايق و لزرك إذا لوردلر نخ لوربلر $8 نخ تيت بيبر قميالج بدوتي ونا سنا دوش تغيترج بو تكون وحما دوش خيط تكون وانا اللازر دول جوج مودية ويفنا دوتي جوج دقي اللازر ده يبالغ غيرك إذا دادي دوش دا أحتلش متك حنيس لي. Этот шаг дался им нелегко, но что поделаешь, время нынче опасное, а здоровье людей превыше всего. Старейшины села первыми решили не доводить ситуацию до крайности. То же самое призывают сделать и других мюридов, проживающих по всей республике, поскольку в некоторых селах до сих пор продолжают собираться на зикр. هم قلب صدوات سجون سجي بوه قلب صبوات دي هون حد يحكي دي هون مثل إيش مقدوش هم دير دي هون هني بيسقل بخسقل بخوا سجوا 10 تو ستيغش بعبه عدد دير لزري عدياش دي هون ويخنش تبار دي هون وينهض عم يحكيش ويخنش تبار عود دوي عهو إيش تقدر قاس دي هون محكوش دي هون ورلي قدر قاس وعشان مديت لي قدر قاس. Береженного Бог бережет. В Яндаре сознательные жители. На улицах никого не встретишь, тут только изредка проезжают машины. Религиозные деятели в один голос призывают не выходить из дома и носить защитные маски, вопреки мнениям некоторых людей. حشر يعني ده تيجي بقى وروح تجدي هنسو عمر أصحاب وإيليات وهمنه يعني تصدق ده تقعش دوا دات يعني هناهم تنس إزمة ألنجي تاريخ تنوقس تنوقس يعني ديال قيلا ود والقع ديال قيل جر ديال قيل جوخ والس يعني عمرس هن أجبين ده لوردلر ده وي حال عبا هادي وي ديدي ونتسو أمو أديش وين مثلا خوش دق إز مالخر كشمش دي موجش واش وسك حلوة هي والش تجوسش خنو نجاسين ودعدي عندك يا خالشي يوه ناهايقي عشوي ناهايقي واخش خنو. Без массовых скоплений. Из-за опасности распространения коронавирусной инфекции духовенство рекомендовало жителям отложить свадьбы. А если дата назначена, перенести ее, пока ситуация с вирусом не нормализуется. Пандемия меняет все, внося свои безжалостные коррективы.
Двери мечети закрыты. Это еще одна вынужденная мера в целях борьбы с распространением коронавируса. Решение было принято на совещании имамов и духовенства республики, на котором решили закрыть религиозные учреждения до 6 апреля. Пятничная молитва на этой неделе не состоится. Закрыты также медресе. Состоятся ли молитвы на следующей неделе, будет зависеть от эпидобстановки. Зелимхан Калоев, Адем Далаков, Новости 24.